Jao, Tempeleer, al veur jaore. Wie lang waor 't ouch alweer precies? 46 jaor. En ich haw 't d'r zjus mit Odin euver. Geer zeet nog geine prins gewaes, hè? Geer zeet altied Tempeleer gewaes. Zal ich waal neet mie hure, hè. Mer zeet geer neet e bietje sjaloes op eur zoon? Ich vinj 't ein groete ier det miene zoon noe prins is. Toch ein kroen e bietje op ouch 't Tempeleerswerk. En ich geneet d'rvan. Ich bin d'r enorm trots, gruuts op. Jao, waat mót ich dao nog op zègke? 't Is ein geveul en ein anger vastelaovend es anders. Det maag ich ouch zègke. Mer ein hiel fijn geveul. Det kin ich mich veurstelle. Jao, en ich zeen 'm bie aankómme. En dan geneet ich alweer wie veer dao bove zelf ouch mit passie de zaak ontfameert. Geer höb kriebels, prinses Ingrid haet kriebels, de twee kinger höbbe kriebels en ich dink 't ganse volk van Mestreech haet kriebels es v'r ózze hoeglöstigheid Maurice d'n Ierste zeen aankómme. En laote v'r dao ins van genete. Natuurlik mit de paplepel ingegote. Veel plezier. Al is ze nog zo riek, al is ze sterk, al is ze nog zo sjoen, dan wach mer ins tot later. Al is 't good gewees, dus die is zo dat kind, kom bie mich in de lier. En dan geit d'r de wagel aaf. En plezeer zal 'r höbbe, heet 'r al. Zölle v'r jaloers zien, Onno?